My people, my people, my correct people, now good afternoon, good morning, good evening. I greet you all according to your time, according to your time come across this video. Guys, our popular Nollywood actress Destiny Etiko, see how e celebrate e bestie. My mommy is my everything. E always celebrate e mommy every time. Anytime when e see mommy, e always dey buga, e always dey make im mama dey happy. Guy, una go watch this video when you see how Destiny Etiko, our, oh my God, wetin I wan call am? Our queen of queen, our queen, oh, snake queen. The way they celebrate mommy, guys, it was so wow. Guys, you will watch the video to beginning to the end. You will see the lovely, how Destiny love her mother so much, how Destiny Etiko so much love mothers, not just her mothers. You know, you need to watch this video. When you see Destiny and the mother, this step you see so, watch this video very well. Dip your eye inside this video. You know what I'm talking about. He always give him mom this very vibe. And the mom, he also understand the child so much that they give themselves that beautiful and, you know, that beautiful, you know, and lovely vibe. Guys, it's not easy. Guys, it's good to have a good kids. It's good to have a good children that will love you dearly. If you see this Destiny Etiko, if you see mom, every time you see her, you always know because you see, you get beautiful daughter around her. A beautiful daughter that so much love her. Guys, I don't want just say much. Na so Destiny take dey use money take dey baff im mommy. E always love im mommy. No this, no pretending. We always see such a thing like this. Now, many people don come out, don react for this kind of video. Because if you see so many, many actress, their mom don't even let you, don't let you look. She no dey let them carry their mommy come out. But since Destiny Etiko start to dey act, God don bless her. She never put her mom into shame. Even though in village, you know, in village single mother, in village, those village women, he always, you know, made them proud. He always satisfy them. He always buy things, buy things, buy wrappers, buy food, chef for them. What a beautiful heart. Guys, this one sweet me see. See mommy and daddy. Sorry, see mommy and daughter. See, una see am. Funny things. See am. Both of them understand themselves. Why this kind of daughter no receive prayer? For those people that are jealous, I see one video like that. Ghana see am, they say that Destiny Etiko did that. Nothing will harm her, oh, because hey, this woman no dey use the pikin play. Now, the prayer wey Mama Destiny dey pray for Mama Destiny dey work for your body. How this kind of woman now, you can't allow nothing fly to fly where with children dey. The blessing of Destiny Etiko was so wow because the prayer of mommy, eh? After God, the prayer of father and mommy. Bless Etiko, you already blessed. Continue what you are doing. Do what you know how to do. I so much love your vibe. I love your mom. Guys, share this video and follow. God bless you. Bye.